Mengekalkan diri engkau itu atas membanyakkan zikir. Faedahnya itu dapat memutuskan segala bentuk khawatir, artinya bisikan-bisikan syaitan yang ada dalam hatimu. Ha, jadi na ureuëng teumayang, ha, wéh weueh, wéh weueh até. Isah lé até nyang hana-hana. Ipeugah lé até meunoe, ipeugah lé até meudeh. Ha, watée geutanyoe ka seudang tajalani atoran Allah, watée geutanyoe taneuk jak, ha, bak jalan nyang, ha, neuridha lé Allah, watée ka taneuk peutauhid Allah, nyan Iblih ipeugét cara. Iblih menampakkan dalam jiwa hamba itu seolah-olah Allah Taala itu tiada. Ha, iteumayang lé até tanyoe, "Ék na teuma Tuhan peue hana?" Ataupun ipeugah lé até tanyoe, "Tuhan kon sidroe. Tuhan meunoe, Tuhan meudeh, Tuhan lagée nyoe, Tuhan lagée jih." Ka imeugamba até geutanyoe, ka imeugamba peurasaan geutanyoe teuntang keutuhanan, teuntang keuesaan Allah. Ha. Maka cara tapeugadôh jih kiban. Ha, nyan meunyoe tatanyong cara peugadôh jih kiban, tanyoe beuseuring tamudawamah, tapeukekal droe untuk tabaca surat Al-Falaq, surat An-Nas, dan surat Qul Ya Ayyuhal Kafirun, surat Al-Kafirun. Ha, jadi nyan beuna takheun geupeugah, ha? Tujoh goe sapeue. Fatihah tujoh goe. Ha, Qul Hu tujoh goe lheueh seumayang. Ha, paleng kureueng seumayang limong watée. Qul a'udzu birabbil falaq tujoh goe, Qul a'udzu birabbin nas tujoh goe, Qul ya ayyuhal kafirun tujoh goe. Insya Allah Taala, bacut-bacut até geutanyoe nyan akan teunang, até tanyoe akan teuntram. Dan andai kata lahé ata lagée meunan dalam até geutanyoe, nyan tanyoe geuyue sibukkan deungon hal nyang positif. Geuyue cok cangkôi-cangkôi geupeugah. Ha, geuyue cok lham, parang-parang, kon teualét jén hana teupat seutôi. Peue cit, geuyue peubuet-buet buet nyan nyang jeuet keu tuwoe até geutanyoe. Ha, sabab adak barangkaban dipeugah lé até manusia teuntang Allah, maka itu teutap salah. Karena Nabi ka lheueh neupeugah, "Ma khatara fi qalbil makhluk fahuwa makhluk, wallah laisa kadzalik." Apapun bisikan hati manusia itu tentang Allah, tentang sifat Allah, tentang keadaan Allah, tentang perihal zat Allah, maka apapun yang zahir daripada hati manusia, yang zahir daripada hati makhluk, pembicaraan hati tentang Allah, maka itu bukan Allah. Peue nyang lahé bak até makhluk nyan makhluk. Allah Taala kon ata nyang digamba lé makhluk, dan han trok pikeran geutanyoe tajak gamba teuntang Allah. Ha, ipeugah lé até tanyoe meunoe, ipeugah lé até tanyoe meudeh, ihue lé peurasaan, nyan adalah ajakan syaitan. Ajakan syaitan nyang syaitan nyoe ka meurasa jih. Ha, jih ka jiteupeue nyang bahwa geutanyoe nyoe ingin untuk mentauhidkan dengan sebenar-benarnya tauhid tentang keesaan Allah. Maka ipeukaru, han geubi peureumeun. Man ék meunang geutanyoe, insya Allah Taala meunang. Maka sering-seringlah tabaca geutanyoe, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Sabab Iblih nyang na yoi keu Allah, keulaén na yoi. Nyang na beu-o Iblih ngon Malik Maut, nyang laén sapeue tai peureumeun. Ha. Pakon? Karena Malik Maut, adak i Malik Maut nyoe gurée geuh. Ha. Watée jameun-jameun, watée Iblih nyoe mantong nan Azazil, dia itu dipercayakan sebagai guru untuk para malaikat, tetapi nyang cok nyawöng Iblih teutap Malik Maut. Ha, watée ka trok bak watée cok. Ha, watée ka akhé teungoh keuneulheueh maté adalah sigohlom, ha, abéh masa Malik Maut, Nyang tinggai sigohlom Malik Maut adalah Iblih, nyang laén abéh mandum. Ha, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubika min hamazati syayatin ayyahdurun. Wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Ha, nyan beuseuring tabaca-baca lé geutanyoe, talakée perlindungan bak Allah daripada hal-hal yang dapat menyimpang. Menyimpang dengan kaedah tauhid geutanyoe. Ha, makanya geutanyoe bék tapeulalée droe teuh. Ha, cit trok jih ata nyan. Nah, bahkan na nyang gura bak nyan. Ha, geupeugah lé Rasulullah, keadaan yang paling membahayakan bagi umat di saat teungoh trok makhluk. Dia itu menyerupai dengan makhluk manusia. Ijak teumanyong bak hamba Allah umat lôn teuntang reuncana dijebak, dineuk jebak ureuëng lé Iblih. Ha, nyan adalah Dajjal yang dipercepat, artinya godaan iman. Dajjal nyan godaan iman. Ha, teungoh barô trok Dajjal biet-biet. Tapi sigohlom nyan akan trok makhluk nyang jih nyan ijak teumanyong. Pajan trok wi? Nyoe lawét nyoe teungoh trok wi. Ha, lagée kafé awak misionari, ha. Ha, awak nyang reuncana neuk peumurtad ureuëng. Itanyong. Peue itanyong? Ha, meunyoe ngon bahasa Arab neupeugah lé Rasulullah. Phon itanyong, "Man khalaqad dunya?" Siapa yang menciptakan dunia? Tanyoe tajaweueb, "Allah." "Man khalaqas samawati wal ard?" Nyang peugét langét, peugét bumoe soe? Allah. "Wa ma khalaqa bainahuma?" Nyang peugét asoe donya, nyang peugét asoe langét, peugét asoe bumoe soe? Tajaweueb lom, "Allah." Hanya Allah yang menciptakan? Nyo. Dudoe itanyong, "Man khalaqallah?" Siapa yang menciptakan Allah? Nyan pertanyaan paling membahayakan. Meunyoe memang donya nyoe geupeuna lé Allah, meunyoe memang geutanyoe nyoe geupeuna lé Allah, meunyoe memang asoe donya nyoe geupeuna lé Allah, meunyoe dupeue Allah nyang peuna. Kutanyong bak kah, "Man khalaqallah?" Nyang peugét Allah soe? Jih nyang peureulée nyan. Nyan kiban tajaweueb. Na jawaban. Dan hana peureulée tajak peutimang di ateueh peue atra nyang diteumanyong lé jih. Nyan trok teungoh. Naudzubillah min dzalik, bék tareumpok tanyoe. Meulawét nyoe pih ka meuhi-meuhi. Awak peugah meunoe, peugah meudeh, peusalah meunoe, peusalah meudeh, ipeukabeh buet agama meunoe, ipeukabeh buet agama meudeh. Nyang maksud jih geutanyoe beutakubah Islam. Beuragu geutanyoe teuntang iman, beuragu geutanyoe teuntang Islam. Beuragu geutanyoe teuntang keubeunaran siddiq, tabligh, fatanah, amanah nyang na bak Nabi Muhammad. Beutaragukan di ateueh beurita Al-Quran. Lagée awak liberal na. Ijebak pikeran ureuëng. Nyang keubeh buet dia itu adalah iblis yang berupa manusia. Man kiban cara tahadapi? Neupeugah lé Nabi watée neupeugah haba ngon Siti Aisyah, "Maka meunyoe lagée nyan keujadian pakri, ya Rasulullah? Kiban cara teuma di hamba-hamba nyang na bak watée nyan?" Neujaweueb lé Nabi, "Maka cara menyelamatkan daripada keujadian nyan, ha, lé ureuëng nyang tinggai dalam dunia mesti memperbanyakkan membaca Al-Ikhlas." Ha, nyang keujeuet, ilôn sabe lôn peugah. Ha. Bék kubah-kubah, soe nyang dong imum nyan tanggong jaweueb, nyang hai tanggong jaweueb bék dong. Ha, kulhu paleng kureueng tieb seumayang lhée goe trok abéh dit nyan beuna baca, barangkasoe jeuet keu imum. Uroe nyan ka tapeugah. Ha, meunyoe hana le that goe tapeugah hana soe peutih. Ha, tuwoe lé, tuwoe lé, tuwoe lé, ka keuh. Peue ka keuh, tadenda sigoe ngon goe ingat. Ha, taikat nyang bak tameh nyan, teubaca kulhu 1000 goe. Ha, beuteuthét lidah bai baca nyan ka tinggai. Ha. Oleh nyan, eunteuk meunyoe keujadian lagée nyan, maka bacalah surat Al-Ikhlas. Phon tabaca meunoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Geurudah babah rot wie lhèe goe sebagai bentuk penghinaan. Kon ateueh ureueng teumanyong tarudah. Kadang si Iblih peuhi droe. Peue tarudah teuma han keuneuk. Nah, geurudah babah lhèe goe, lhèe goe rudah, blah rot wie tanyoe. Nah. Óh lheueh nyan ho tajak, meunyoe kon iplueng jih, ka taplueng nyoe. Memang geuyue lari. Larilah secepat-cepatnya, tinggalkan makhluk itu. Sesungguhnya dia itu adalah utusan Dajjal. Nyoe tanyoe ka tamudeb bak penghujung. Nyoe tinggai sagai tapreh. Ha, pajan trok watèe janji Allah Taala nyan, nyang trok teutap trok. Ha, tanyoe bèk tareumpok ngieng tamohon bak Allah, aneuk cuco geutanyoe bèk ireumpok ngieng ata nyan. Maka lam seumayang, geuajari geutanyoe. Bahkan Abu Hurairah geupeuwajéb baca nyan bak keuluwarga geuh, bak aneuk geuh. Ha. Teuh ata nyan, doa nyang na dalam doa tahiyat, ha, "Wa min fitnatil masihid dajjal. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa fitnatihi wa min azabin nar wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal." Ha, nyan payah na perlindungan. Geuyue mohon doa nyan. Geuyue kheun doa nyan. Ha, mai luwa seumayang jeuet takheun, jeuet. Óh lheueh nyan, na geuyue baca bak geutanyoe. Siuroe simalam beuna tabaca 25 goe paleng kureueng. Peue, "Allahummarham indal mauti wa fima ba'dal mauti. Allahummarham indal mauti wa fima ba'dal mauti." Keupeue? Ngat maté geutanyoe dalam husnul khatimah. 25 goe geuyue kheun dalam sehari ataupun dalam semalam. Ha, dudoe mang ka tapeugah. Nyan tareumpok jak taho sang le aju-aju baca. Ha, baca nyoe, baca jih bunoe kulhu ka tujoh goe, Fatihah ka tujoh goe. Ha, pajan tareumpok jak keunoe, pajan tareumpok jak keudeh. Boh nyang kubi-bi nyoe ho tajak lé. Kan pakat jak lam kubu mandum. Ha, meunyoe pakat jak lam kubu, pakat tamong dalam alam barzakh, maka donya nyoe Allah Taala peusinggah bak geutanyoe. Watèe geuneuk jok lé Allah Taala, hana urusan deungon manusia, hana urusan deungon makhluk. Tanyoe nyoe seudang takeureuja bak Allah, tapeubuet lagèe geuyue lé Allah, tapeubuet lagèe geuamanah lé Rasulullah, tapeubuet lagèe geupeugah lé para sahabat. Ubé-bé muphom geutanyoe bèk takeubah. Insya Allah, udeb tanyoe nyoe akan geupeuaman lé Allah Taala deungon seuaman-amannya. Ka lheueh goe tapeugah beungoh baroe. Ha, "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Ureueng nyang menjalani tarekat, tarekat para aulia-aulia. Lé aulia nyan, gobnyan nyang na geuingat cit keu peurintah Allah. Walaupun tanyoe ureueng keureuja, guna takeureuja, tanyoe tajak u laôt, ataupun tajak u blang. Adakala lé geutanyoe tameukat. Nyan nyang tapeubuet nyan peurintah Allah. Putra kiban cara taingat nyan peurintah Allah, tajak u laôt, tajaga aturan. Tajak mita ridha Allah, mita rezeki. Geutanyoe tameukat, bèk roh tapeungeut gob. Nyan peurintah Allah, tamita ridha Allah. Geutanyoe ureueng keureuja hari-hari. Putra buet nyang tanyoe peubuet. Ingat, di mana ada pekerjaan itu, di situ ada aturan Allah. Ha, nyan na dalam ileumèe fiqah. Nyang geukheun ureueng sufi, ureueng nyang hantom peubuet nyang menyalahi deungon aturan fiqah. Ureueng bit muphom agama, bit muphom ileumèe aturan fiqah, fiqah nyan adalah perbuatan syariat, perbuatan tanyoe zahiriyah, geuyue peubuet beusah trok bak até. Nyang tapeubuet nyan semata-mata karena perintah Allah. Insya Allah, tanyoe akan menjadi manusia yang bahagia. Bahagia até udeb, bahagia até maté. Bahagia até udeb, han paké perasaan. Bahagia até maté, seulamat iman. Bahagia uroe kiamat, geuizin lé Allah Taala tatamong dalam syuruga. Nyang keu nyan peujuangan. Buet paleng hék lam donya nyoe cit buet picrok donya, kareuna talét donya nyang tareumpok akhirat. Nyang tapicrok udeb, nyang tateumé maté, mangka cukôp phét. Tareumpok ata hana tamita. Dan perjuangan yang benar-benar menyenangkan, walaupun melelahkan, adalah kita berjuang menyelamatkan iman, berjuang mempertahankan Islam, berjuang untuk keselamatan daripada api neraka. Nyan tugaih. Tugaih pokok nyan. Seulamat lam donya, hana seulamat uroe kiamat, gét bék seulamat lam donya nyoe. Seunang that lam donya, susah watée lheueh maté, adak bék na pih. Geutanyoe dumpeue na watée na lam donya nyoe, uroe kiamat jeuet keu asoe nuraka. Hana donya pih hana masalah. Karena dunia sementara, akhirat yang selama-lamanya. Ha, wal akhiratu khairu wa abqa. Fazakir in nafa'ati zikra. Kan na tadeungoe ayat nyan tadi, watée ka trok bak seumayang witir, nyoe ka tadeungoe lom. Ha, bak surat Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Udeb lam donya nyoe siat. Bal tu'tsirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Pajan ka peuraturan nyan? Inna hadza lafi suhufil ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Dari masa suhuf nabi-nabi awai. Artinya aturan Allah Taala nyang geupeutreun melalui malaikat Jibril, suhuf nyan adalah lembaran-lembaran catatan wahyu dari Allah kepada Rasul dari jameun hingga ngon masa Ibrahim, hingga ngon masa Musa. Lagée nyan peuraturan, hana meuubah-ubah. Islam nyoe lagée-lagée thot. Ha. Tapi bék salah. Meunyoe salah tapeugah treuk, kok trok milah Abraham juga treuk, salah neudeungoe meunyoe treuk lom. Di awak milah Abraham watée dakwah watée nyan di Kabupaten Bireuen, ipeugah hana agama Nabi Muhammad, nyang na agama, agama Nabi Ibrahim. Ibaca ayat, kôb bagah geuteurimong lé ureuëng. Memang awak peureuleuh Islam nyan ngon Quran ipeureuloh. Meunyoe tanyoe hana tabeuet reuloh, teusabab ayat ibaca. Tuléh lam Quran, "Ittabi' millata Ibrahima hanifa." Nyan lam Quran meutuléh, "Ikutilah agama Nabi Ibrahim." Soe Nabi Ibrahim? Adalah manusia tulus yang ada pada waktu itu. "Ittabi' millah Ibrahim." Ikutilah jejak kenabian Nabi Ibrahim. Ikutilah jejak agama Ibrahim. Ikheun lé awaknyan, Nabi Muhammad hana agama geuh. Nyang geumé lé Nabi Muhammad ata geusambong dakwah Nabi Ibrahim. Nyang beutôi agama, agama Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad hana agama. Keubukti jih lam Quran geutuléh, ci ngieng siat pat ayat, "Ittabi' millata Muhammadin hanifa." Sitan. Dudoe ikheun lom, meunyoe na ayat nyan kubloe. Meutalok di tanyoe ôn Quran sampai beukah ôn-ôn. Ha, meunoe. Ha. Nyan watée reuloh ureuëng nyan, padum thon nyang ka u likot. Ureuëng teukeujot. Nyan bukti kita tak paham. Nyan bahaya gara-gara hana lé peringatan sapeue, hana lé peringatan maulid. Jadi, bahaya ureuëng hana lé geupeugét maulid, treb-treb ijak peugah lé ureuëng kon-kon meupatéh treb. Sabab teuka treb that tadeungoe, hana tadeungoe ata beutôi, uroe malam tadeungoe ata salah, nyoe masalah tanyoe. Ha. Nyan beutapahami. Dan syarat nyang keulhée menuju jalan akhirat, beuna kendaraan, sabab geupeugah putra, menuju jalan akhirat lagée ureuëng jak u haji. Ureuëng jak u haji na kendaraan geuh. Na ngon geujak. Tanyoe taneuk jak bak akhirat beuna sit kendaraan. Artinya gambaran persis bagaikan orang yang sedang berjalan ke tanah suci. Nah. Putra teuma kenderaan geutanyoe. Dan yang dimaksudkan dengan kenderaan itu yaitu himmah, yakni bersungguh-sungguh. Tahu lé weng-weng ni tapi. Yakni bersungguh-sungguh menjalani akan jalan ini pada seumur hidupmu, yaitu sekira-kira jangan engkau lalai dan jangan engkau lupa dan jangan engkau segan dan jangan engkau letih, supaya sampai kepada martabat yang tinggi dan makam yang tinggi seperti firman Allah Ta'ala, "Walladzina jahadu fina lanahdiyanna subulana." Artinya, mereka-mereka yang bersungguh-sungguh di dalam menjalani jalan Kami, menjalani akan jalan Kami, artinya yang Kami perintahkan, niscaya akan Kami tunjukkan akan mereka itu jalan yang menyampaikan akan makrifat tentang Kami. Dan dengan makrifat akan Allah, yaitu dapat martabat yang tinggi dan makam yang mulia, yaitu martabat anbiya ataupun martabat aulia-aulia yang arifin lagi yang mukarrabin. Bék piôh-piôh, hana hék-hék teuh. Jadi bék peugah-peugah sakét. Ha, ék lé, rayeuk that cobaan, kiban cara, udeb lôn nyoe lam susah sabe. Bék le that meurepet tanyoe. Hana teungku ureuëng lam donya nyoe nyang udeb aman, leubeh-leubeh ureuëng meuiman. Meunyoe ka buet kafé susah, ureuëng meuiman pih na susah, na susah maséng-maséng. Maséng-maséng tanyoe na susah lam donya nyoe. Makin brat tatu'oh teuntang agama, makin brat meumasalah udeb tanyoe lam donya. Artinya lé geutanyoe, óh watée ka tamuphom teuntang agama, ada sesuatu yang tidak kita kerjakan akan terbebani. Hai teuh, ni sigohlom teuh abui, teunak tanyoe lé ureuëng di kampang, tateunak, tateunak jih saboh meutokol. Bangunai tanyoe tabalah ngon lôn kaya mayang. Saboh bak kah 1000 bak lôn, saboh bungéh kah 100 bungéh lôn. 10 pungo kah 1000 pungo lôn. Pakat meutimang-timang pungo ureuëng. Nyan pajan, sigohlom tanyoe teuh beuet. Tapi óh watée ka tabeuet, ka tadeungoe bacut-bacut, ka geuyue saba. Jadi na keujadian, aneuëk daripada cot Rasulullah, Zainal Abidin. Gobnyan, bak saboh uroe iteunak lé ureuëng, hana mupeue salah, iteunak lé ureuëng kok brat. Aléh peue masalah lé ureuëng nyan ikheun beurang-beurang keupeue keu aneuëk Saidina Husein, keu aneuëk Saidina Hasan. Dumpeue ikheun keu gobnyan. Nyang hana-hana, hana jak turi tuco-tuco Rasulullah lé awak nyang ka meuiblih. Lé ureuëng nyang ka keunong peunyakét taeut, lé ureuëng nyang ka beunci keupada Allah, nyang beunci keu Rasulullah, tuco Nabi nyan diteunak mazhab. Hana geubalah-balah. Lé Syekh Zainal Abidin geudeungoe mantong tahe geupike peue bahasa. Ibeudôh dong itumpang keu ié nyang teusét lidah hai teunak. Ikeu nyang blek-blek man beuta geudeungoe. Peue bahasa, pane bahasa nyang bahasa manusia planet pat. Pat tinggai manusia nyan. Dudoe ikheun treuk, geukheun lé aneuëk gobnyan. Ha? Ha, kheun lé aneuëk gobnyan. Ha. Hai ayah, nyan ureuëng nyan ikheun keu droen ka bunoe ka. Iteunak droen beurang-beurang kapeue lé teutuek lidah hai. Pakon hana neubalah, nan teupeu geujaweueb. Lôn nyoe aneuëk Siti Fatimah. Ayah lôn Saidina Ali. Nek lôn Rasulullah. Kon hana lôn balah, hana kutuoh balah. Pakon hana tuoh balah? Mak lôn, yah lôn, Nek lôn hana geupeurunoe cara kheun keu gob nyang ka jeuet hana kutu'oh. Maka cukôp mangat geujaweueb. Nyan tanyoe geupeupeue teuseubutôi jih. Tapi meunyoe teukeudi iteunak geutanyoe lé ureuëng, iteunak ma geutanyoe trok bak nek bijéh-bijéh tapeuhabéh. Pakon na geupeurunoe lé ma teuh cara teumeunak. Awai geupeurunoe nyan ngon geupeurunoe Quran. Awai geupeurunoe lét ma ureuëng ngon takheun la ilaha illallah. Pajan tapeurunoe? Hai abu jih geuteunak geutanyoe, tabeudôh geutanyoe ma, tateunak droe abu jih. Ikeue jih, mana tahu kan jeuet keurôi? Geuseuôt di gobnyan, "Hai aneuk meutuwah, kon hana kujaweueb, kon hana kubalah." Pakon hana neubalah? Hana kutu'oh balah, kiban cara takheun. Hai neukheun nyoe lagée jih kheun, han kujeuet kheun ilôn hana geupeurunoe lé ma ku. Nyan ban teungku suci lidah ureuëng nyan, geujaga lé Allah. Geuyue saba tanyoe. Na ureuëng ikheun keu geutanyoe barang kapeue hana payah tabalah. Dan bék tapeudesya ureuëng nyang kheun keu geutanyoe. Tapeumeu'ah, talapor bak Allah. Ha, na geupeurunoe tanyoe, ha, lé aneuk murid, soe nan geuh? Aneuk murid daripada Sufyan Tsauri. Meunyoe teukeudi na ureuëng ikheun keu gata barang kapeue, meunyoe na ureuëng meuiman ipeugah keu gata macam-macam, nyan bék panik, bék gabuek. Na ureuëng ipeugah keudroe keu pulan, pulin, meunoe, meudeh, seudangkan até tatimang-timang lé geutanyoe, ata nyan hana tanyoe. Hana tanyoe lagée jih peugah. Lagée ipeugah lé hamba nyan, hana tapeubuet. Nyan peue tajak peutupat haba, tajak jak u rumoh jih, tajak hôi, tajak peugah. Kon, peue cit. Kalau ada orang menuduh kamu padahal kamu tidak mengerjakan, maka tugasmu lapor semua itu pada Allah. Lapor bak Allah. Kiban cara talapor? Kon tayue peutamong jih lam nuraka. Hai tanyoe tapeugah lapor nyang mangat that, geuphom droe taju. Hai ka ipeugah that hana-hana, na droe ngon Tuhan. Uroe kiamat teungoh geusidang lé Allah Taala. Nyan salah. Nyang beutôi bagi geuyue peugah, "Ya Allah, meunyoe beutôi lôn nyoe lagée jih peugah, lôn nyoe salah, ya Allah. Tapi lôn hana kutupat pat salah. Meunyoe beutôi lôn nyoe salah, beutôi jih salah lôn, ya Allah. Lagée nyang na lam iéleumé Droeneuh, lôn mohon bak Droeneuh, ya Allah, neupeumeu'ah lôn kareuna ka lôn peubuet salah, walaupun hana lôn tupat, neupeumeu'ah desya lôn, ya Allah, neutamah keubaikan keu jih." Ék tanyoe meunan? Ék na cuba? Ha? Han. Teunak beuet, ha? Hai tabeuet-beuet ju ilée tangga akai deungon meunan. Ha. Nyang peuraturan droe meunan. Dan seubalek jih, ya Allah, meunyoe teukeudi nyang jih peugah nyan salah, nyang beutôi lôn. Ilôn hana lôn tupat pat salah, hana lôn tupat pat beutôi. Tapi hamba daripada hamba Droeneuh keu lôn, lôn pulan-pulan, pulen-pulen, ya Allah, nyan Allah Taala tapeugah. Meunyoe salah jih, beutôi lôn, neutamah keubaikan keu lôn, neupeuamphon desya jih. Ék tatem dia meunan. Meutamah lom hai kah? Nyoe keuh nyoe nyang geupeurunoe geutanyoe. Meunan keuh cara udeb nyang paleng seulamat. Nyan meunan cara udeb nyang paleng lé geutanyoe aman. Sampoe pajan tameurunoe iéleumé nyoe, sampoe taturi teuntang Allah ngon atoran Allah. Sampoe taturi lé geutanyoe teuntang huköm Allah, insya Allah Taala akan geujok keu geutanyoe lé Allah martabat nyang tinggi. Bék lalée-lalée teuk. Nyan, seukira-kira jangan engkau lalai, bék lupa. Keundaraan geutanyoe, tanyoe butuh keundaraan meunuju akhirat. Apa keundaraan nyang geutanyoe butuhkan? Adalah himmah. Peue himmah? Cita-cita trok sampoe lam syeuruga. Meunyoe gohlom trok hana dong. Man pat tateupeue droe teuka trok, nyoe teungoh tajak. Bék dong-dong. Hana ijak gob nyoe teutap jak. Han ék tajak, han ék tajak ta-eu, han ék ta-eu. Piôh hana. Riwang untuk u rumoh hana riwang. Pat nyang hék kon dong. Jak ubé até, seulama ék taplueng-plueng. Watée ka han ék taplueng ka hék tajak bacut-bacut. Watée ka han ék tajak ngon tapak geuyue jak ngon teuôt. Watée han ék tajak ngon teuôt geuyue eu. Artinya sampai ngon sakét maté geutanyoe payah tausaha tanyoe. Payah tausaha sampai trok bak ridha Allah. Allah Taala akan ada nilai sendiri. Seuumu jeuet lam donya nyoe bék tadong-dong, bék peugah-peugah hék, bék peugah-peugah han ék lé, bék peugah nyoe, bék peugah jih, supaya ngat geujok lé Allah Taala lagée nyang geupeugah dalam Al-Quran. Ék na teuma hék nyang hana puléh hék, ék na hék nyang hana piôh-piôh. Hana. Allah Taala ka lheueh geupeugah lam Quran, "Walladzina jahadu fina lanahdiyanna subulana." Beurangkasoe mantong nyang dimubiet dimeuabéh untuk diseutôt pat ridha lôn, diseutôt teuntang makrifat lôn, ijak mita teuntang makrifat lôn, ijak mita teuntang hidayah lôn, ijak mita teuntang ridha lôn. Lanahdiyanna subulana. Teunang mantong kah manusia. Jalan ka lheueh lôn peugöt, tinggai kajak tok. Óh watée hana meurumpok, bék kadong. Dan beuna kompas, meunyo hana lagée ureuëng jak u laôt, rhot u India. Hana tawak cok teuh. Rhot lam nuraka. Beuna kompas udeb, teumayang bék tinggai. Tapeubuet ibadat beusunggoh-sunggoh, beulillahi ta'ala, bék peugah-peugah han ék. Jak aju bacut-bacut meurumpok, pat meurumpok ata nyan. Kon inoe lam donya nyoe meurumpok, teuh meuninggai teuh. Ci ka meuninggai nyan barô geubalah lé Allah Taala lagée nyang ka geumeujanji. Nyan meunan. Hai syedara meutuwah. Ha, udeb lam donya nyoe tameupeuingat-peuingat. Allah Taala neupeugah, "Siapa saja yang menjalani jalan Kami secara bersungguh-sungguh," artinya berusaha sekuat tenaga untuk mempertahankan iman dan agama yang telah Kami aturkan, artinya ketentuan kehidupan, niscaya Kami tunjukkan akan mereka itu jalan yang menyampaikan kepada pengenalan tentang Kami, artinya agama Allah, dan Allah Taala akan geupeuturi bak geutanyoe teuntang makrifat. Peue makrifat? Mengenal kepribadian geutanyoe, kepribadian geutanyoe akan sangat mengenal tentang Allah, yaitu dapat martabat yang tinggi, yakni makam para nabi, makam yang mulia, makam para anbiya-anbiya, makam para aulia-aulia yang arif billah, dan lagi siang dan malam tidak ada perbuatan yang dapat menegahkan datangnya ridha Allah. Hana salah lé. Hana tapeubuet lé salah, tengok hana tapeubuet desya. Nyan dumpeue ju ridha lé Allah. Peue nyang tapeugah trok. Baru tapura-pura peugah, nak meuna pulan, hana treb lé tapeugah ka trok geukirém lé Allah. Geumpok brat tho geukirém meulalu ureuëng, meulalu hamba, na nyang geukirém langsong lé Allah Taala. Ék na teuma ata nyan, pakon ék hana? Pat bukti? Ha, ci kalon cerita Siti Maryam, mak Nabi Isa. Watée geukalut, geuiktikaf dalam masjid, Masjidil Aqsa, gobnyan dalam keadaan berpuasa, watée geubuka puasa, makanan hana lam donya, trok ukeue mata geuh. Watée geutanyong lé ayah geuh, "Hai aneuëk meutuwah, pane makanan idroe keuh nyoe mantong taeu that? Pane boh rambot ikah ubé-bé boh u?" Ubé-bé boh u raya ngku. Boh apel ubé-bé boh panah. Mangat meuleumpah. Geujaweueb lé Siti Maryam, "Hana lôn cok ata gob, Ayah, dah hana bilang donya nyoe sang ata meunoe-meunoe. Pane sidroe keuh?" Nyang keuh óh watée ka seupôt, na lôn kalon dua droe ureuëng geutamong dalam kama lôn, geumé tabak, geutôb lagée nyoe, nyoe lagée ija nyoe, nyoe talam-talam nyoe. Lagak talam hana bandeng lam donya. Tapi talam nyan, watée ka lheueh geupinah makanan, watée ka lheueh geucok makanan, gadôh. Na ureuëng jak cok. Itulah kiriman dari Allah melalui para malaikat. Ka hana geumita, ya. Nyan ka geujok lé Allah, lam donya geujok. Nyan geukheun makam mukarrabin. Semuanya dekat. Kalau kita sudah dekat dengan Allah, maka tidak ada yang jauh dengan geutanyoe. Sabab nyang peureulée peutoe droe ngon Allah. Meunyoe ka toe ngon Allah, laén dum peue toe. Meunyoe jiôh ngon Allah, peue nyang na adak ikeue mata teujiôh. Ka na gadôh. Ha, artinya meunyoe kheun ureuëng jameun, meunyoe hana raseuki bak bibi rhot keuluwa. Ha, maka lé geutanyoe tausaha bacut-bacut. Bék lalée, bék neudeungoe-deungoe mantong, neupeubuet ju bacut-bacut. Ilôn tugaih peugah, sira lôn peugah bak droe lôn, lôn peugah bak droeneuh. Sira lôn peuingat droe lôn, lôn peuingat ureuëng droeneuh. Ha, karena dalam donya nyoe meupeuingat-peuingat. Ud'u ila sabilillah. Ha, beutatem mupakat-pakat untuk jak mita ridha Allah. Ha, dan bék bosan teumpat tapakat gob. Sira neujak neumé ngon. Até neujak neujak seumayang suboh, neujak jamaah, bék neujak jak droeneuh toe. Hai tem jak biak. Neugok-gok pintoe rot, muhai jak. Neupéh-péh jeunula. Idhot teubagi, talapor polisi. Aneh jak dhot. Kadang na ureuëng teungeut geuh nyan awai geupajoh bu sawo. Awai sawo neupeubeudôh geugeujak. Nyang meutapakat gohlom ka tapeugah han geujak. Ék na lé peujuangan tanyoe. Ék neutanggong jaweueb singoh uroe kiamat, ureuëng di sampéng rumoh droeneuh hana jiseumayang suboh. Ék. Geucok pahala seumayang suboh droeneuh geujok keu ureuëng sampéng rumoh nyang hana jijak jeuet. Ha, meuhan jeuet pakat treuk. Meunyoe bit tapakat, bit karu, neuci pakat taneuk ngieng tho karu ngon tayu meulasah sigoe. Nyang itanyong lé ureuëng kan, tho mita karu nyan. Tho jak peugoe lôn. Lôn neupeugah, lôn yue. Mampu tugaih droeneuh biya nak yue-yue gob. Hai kiban han kuyue lôn, lôn raja imum nyoe. Hai lôn raja imum ka payah kutanggong jaweueb. Apakah hana peugoe droeneuh biya kupusit droeneuh? Ha, neuci meupakat-pakat. Insya Allah geujak. Kon han ijak gohlom seb saba tanyoe bak tapakat. Insya Allah Taala geujak meutamah ureuëng. Ha, beuna tatem ajak ureuëng dalam kebaikan. Sabab nyan na amar ma'ruf nahi mungkar lam donya nyoe. Uroe kiamat ata nyan geupeutanggong jaweueb lé Allah. Maka untuk beungoh nyoe tapadai oh no. Ha, wallahu a'lam. إن الله وملائكته يصلون